Johatsu pu alamthe nelitum arjulong lama. Lapen Johatsu pu kopi ahormu lo pen koson aphansi kaningje damlo. 恥じて生きるより死ぬっていうのは、そういう文化って日本人って多い。 Japan along ningkan isi along monit atum 1 lakh sose, mane lakh isi sose amonit atum aningkanvang ta ingbolap mate chengbelap titi, mate ingbolap lapen latum kangbo mapak ta chinine. Kopi koson lo pute laso video along neli nangthanpo. Johatsu pu Japanese atum alamthe pen ke evaporation, mate English pen evaporation pulo. Labangso evaporation ke kopilo pute isi ang-ui ason, tomon along kangjar te lake avepo, mane English pen ke evaporation. Itum an tun le la ang-ui kangjar plung asonsi, mane monit atum ta ason cheplangdet titi asonsi laphansi Johatsu pu kipudam. Labangso Johatsu ke kopilo pute neli nangthanpo. Japan adet along ningkan isi along monit atum konlo lakh isi sose ingbolap titi. Lapen latum kangbo atum police na ri thekthe, lapen mapak expert atum ta ri thekthe. Lake mentu pensi chenglo pute ke 1960 aningkan pen. Japan along mapak amonit ta Johatsu cheplang un. Mate nanglitum namethang chingbo chok ingtung-o pute Johatsu manpo lapen Johatsu pensi nangtum ingbopo, mate ninghang aling tame nangtum damlonglo lapen society mate monit monor itum, rat atum pen itum chepangbodet ta un. Lake laphansi Johatsu pu Japanese alam pen kaningje dam, mane evaporation. Lasi lakh isi sose Japan along monit atum aningkanvang ta ingbolap titi lapen latum ri ta longle akai isi ta. Neli nangthanpo kopi apotsi hadak Japanese atum monit ningkanvang ta 1 lakh sose monit atum chingboverlo pute lake aning kehang pen. Aning kehang pensi latum chingbolap titi. Lapen kopi apotsi latum aning kehang damlo pute Japan along isi laso Johatsu amen pen nangli jongsi preng dopik, hem pen ning kangsam ave, kachebong chengchek pen chep ingrai ingtung, lapen kaprek kaprek akesung pen nangli nangphu ingsamjin pen do-i pute nangli hadak ke Japan along Johatsu cheplang nangpo. Lapen labangso a Johatsu kacheplangji aphan monit atum nangliphan nangrapdunji. Lapen isi a company do, lake Night Movers pu, mane ajo si latum katerek krek. Lapen Night Movers atum ke matumlo pute latum Johatsu pacheplang atumlo, lapen hadak inut amonit jongsi Johatsu cheplang ingtung pute latum Night Movers atum vangpo. Lapen alanglitumsi latum amonit aphan adim pen mat pavedetpo, mane along kaprek pondetpo. Laphansi Johatsu pu pudam. Lapen Night Movers atum an akejoi ma pute lake kali. Jongsi nangli Johatsu lapen rat atum pen nangli hamphang asong nangli family pen mate nangtum kedo kethak chehelo ingtungpik pute nangli Johatsu cheplangpo, lapen Night Movers atum aphan nangli ko-anlo pinei pute lake 30,000 to 1.5 lakhs anta lele ahut pen Night Movers atum aphan kepini, lapen Night Movers atumsi nanglitum aphan nang ali identity mate Aadhaar card puna, PAN card puna, bank passbook lahai tame nanglitum aphan nangselam pilappo, nangli men anta birth certificate nanglarpilappo, lapen nangliphan mapak ta chininelo. Lasi Night Movers atum aphan tangka kepinang. Labangso Johatsu pu alamthe ke term cheng, mate ke-use cheng, kaningje cheng ke 1960s ahut pen pusi Japanese sociologist Hiroki Nakamura pen kaningje pon. French journalist Lina Mauger kaningje pon ateng mate lakh isi sose tho annually mate ningkan isi along monit hadak Johatsu kacheplang mate kachingbo. Lahelo, lasi neli